Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Abi, ini Abi, kami kan tadi ada lihat di sosial media, Abi. Ya, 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 ya. Ini kami lihat di debat kandidat calon gubernur Aceh, Abi. Nah, ya. Di situ ada kericuhan, Abi. Nah, mumpung Abi baru pulang dari Banda Aceh, Abi, kami mau bertanya, Abi, kenapa bisa ada kericuhan, Abi? Oh, begitu. Kalau dengan bahasa Aceh boleh? Boleh, Abi. Saya menjawab di atas pertanyaan Abdul Aziz nyang geujak tanyong karu bak teumpat meudebat kandidat peue na hai. Jadi lôn jaweueb dengan bismillah, alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ya Hayyu ya Qayyum. Amma ba'du. Dengan sekalian kehormatan bagi seluruh masyarakat, rakyat Aceh, baik nyang na di luwa nanggroe atawa nyang mantong di dalam nanggroe. Jadi, lôn jaweueb, nyoe na masalah. Na masalah, na peuneumuan bak masalah bak kopek bajée 01. Alat pembantu suara, nyang salah. Jadi, memakai alat pembantu suara, menurut Abah Kip, dipandang cacat dalam debat kandidat. Nyang karu, karu luar biasa karu. Kecek Hamal ni. Karu. Luar biasa karu. Macam ka meunan. Nyang kheun keu nomor satu luar biasa. Geuh taduek gubunur ka masalah. Meunan-meunan keu awak kheun. Masa teupat ma ureueng cit teungoh tu'um-tu'um. Nyang maksud karu. Nyang meunan. Karu. Jadi singoh takalon keubeunarannya ka karu. Tapi meunyoe takalon deungon kaca politik, lagée leubeh keumeunangan keupada PA karu nyan. Ku karu na leubeh meunang keupada PA. Nyan ban. Jiteupeue lé masyarakat, 01 nyan ban permainan. Nyoe mah hana beuah beutôi salah lôn bak jih. Nyan haba lam nyan. Haba lam gudong nyan. Mapeue beutôi peue salah, singoh buet hakim meunan toh. Nyang meunan haba lom. Sehingga ka hana jadeh. Debat kandidat malam nyoe hana jadeh. Karena masalah waktu. Bak peudamé-damé nyan watée jak aju. Hana mungkin lé, nah, untuk meuselesaikan debat nyan. Karena nyoe kan buet pemerintah. Pemerintah kan watée. Nyang meunan. Jadi oleh karena nyan, geutanyoe pendukung 02 nyoe beuistiqamah. Maka rakan-rakan lom beuistiqamah. Nah, beuistiqamah. Jadi meunan nyang jeuet lôn jaweueb, bék na nyang meugeusé bak 02. Pakat mandum masyarakat. Bék neutakot hanjeuet tameubangon, bék meunan, bék salah. Nyan hanjeuet meubangon, meunyoe tamusyawarah, lôn peue jeuet tameubangon. Nyan ban musyawarah di. Meunyoe geutem musyawarah, cuma ngadap. Nyan ban. Meuhasé ngon tamupakat. Meuhasé ngon tamupakat. Nyang meunan. Tapeuseuleusoe sesuatu nyang meukarat nyoe ngon bijaksana. Nyoe ngon tamupakat mandum hase. Peutra nyang hana jeulaih, nyang meukarat, nyang meugriet, nyan ngon bijaksana. Lagée bunoe nyang ka tameugriet, selesaikan dengan bijaksana. Nyan ban. Ka keuh meunan nyan. Nyan ban. Nyang keuh meunan ilée, berarti ricuh bunoe nyang luar biasa. Luar biasa ricuh. Sehingga hana jadeh debat kandidat, hana hasé partai, ya. Meunan ku Abdul Aziz. Ya. Ma keubeunaran jih singoh nyan na trok bak hakim. Tapi nyoe, bunoe beutôi 02. Nyan ban. 02. Nyang teuka meunan. Dak boleh ka geuteupeue lé 01, buet cit buet lam masalah. Beujeulaih. Nyang ban bék na sesuatu nyang mencurigakan. Beujeulaih. Nyoe bak kupék deuh. Gob mencurigakan nyoe bak kupék. Tapi meunyoe bak boh bajée nyan hana mencurigakan. Nyan meunan. Meunyoe andai kata nyan beutôi. Tapi diungkib kaya kui nyan peulanggaran. Nyan ban haba dalam. Ayo masalah. Jadi, diulang sigoe teuk, wahai masyarakat Aceh, kali nyoe ci peumeunang 02 sigoe. Peumeunang 02. Bék neutakot hana mampu membangun. Bék takot nyan. Hai peue takot masalah membangun. Bandum ka lheueh na aturan. Nyang beuet jalan ka na. Nyang beuet jeumbatan ka na. Nyan ban. Tinggai keubijaksanaan mantong peumimpin. Nyan meunan, keubijaksanaan. Nyoe masalah. Bijaksana. Bijaksana, toh ureuëng nyang ka taangkat, toh ureuëng nyang ka tajok buet, nyan beuna buet nyan. Nyan bijaksana. Nah, bah lagée keubijaksanaan Allah. Ka geupeugét bak ubat untuk menyembuhkan penyakit. Walaupun hana ibi beukas pada hakikatnya, tapi jih ubat nyan jiusaha jih, jikeureuja beupuléh peunyakét. Nyang meunan lagée malaikat, meunan cit malaikat beusaha bak teumpat-teumpat droe nyang ka meuteuntée keureuja. Nyan keubijaksanaan Allah. Mandum na buet. Nyan, piléh 02. Mangat aman, damai. Nyan meunan. Jadi peulom tanyoe gab that. Gab that. Ka lheueh tasepakati. Nyang bahwa geutanyoe tadukong 02, dukong laju. Bék na nyang ragu. ban peugah lom bak ureueng gampông. Nyan ban. Seluruh jajaran Gaptat nyang na di DPD, di kabupaten kota, nyan geuhôi DPC kecamatan. Di kecamatan geuhôi DPAC. DPAC geuhôi perwakilan-perwakilan nyang na lam gampông, ka aman. Nah, ka aman, nanti jimeuleup-leup inan. Nyang dakwah ka jeuet bak geutanyoe. Nyan ban nyang peuyakin jeuet bak geutanyoe. Meunan, kerjakan dengan tulus dan ikhlas. Mudah-mudahan kemenangan. Oleh menang baru tajak lom bak Mualem. Nyang maksud, 5 tahun ke depan, Gaptat nyoe beumeunjala, beumeunjala di nanggroe Aceh. Bendera hitam, la ilaha illallah. Daripada bendera Rasulullah beumeunjala. Oke, takengon. Tajak ba calon bupati. Tajak ba teumasok calon gubernur, jak bak KIP. Nyang bendera hitam diba, la ilaha illallah. Ureueng geumoe mandum. Nyan ban teuingat keu hadih Nabi. Bendera hitam ka lahé di belahan timu. Nyoe bendera jih. Nyang geutalakée dek, maka bék tameudawa-dawa. Kiban cara beuna kursi geutanyoe. Jadi, hadanallahu wa iyyakum. Ada lagi, ya, Zik? Ada lagi, Abi. Ada lagi. Yang penting istiqamah pada 02. Nah, meunan. Al-haqqu min rabbika. Kebenaran itu nyata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.